Sa vinaka ni sa bula vinaka tale na wekada ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. The weather is change, but da vakavinavinaka ni rawa me da mai bula voli tu ena dua tale na yakavi nikua. Cava, au sa palagi? Au sa nanuma, au sa nanuma, au sa palagi. Eda vakavinavinaka ni sega wale ga ni vakaviti ena noda porokaramu. E vavalagi tale ga, e sega wale ga ni ka ni veidredrevaki. E dau biuta tale ga mai so na ulutaga momona me veitalanoataki. Ia. Ka me laveta cake na bula. Ka me sotavi keda ena gauna bolebole qo. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara, vakabula tu yani ena vuku ni noda veisemati voli tiko ena yakavi ni Vakadromusiga nikua. Siga Vakaraubuka. Vei ira kece sara na dau nanamaki voli tiko mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Oti kina na yabaki dau veisau na sau. Oi, Lene, marama tina tu ke au taucoko sara ni dau vata voli mai na veivale. Ena vuku ni kena vakamutari na dau ni vakayakavi. Right. Vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara. Vakatale kina vei ira na gone. Nikua na Rama Naomi. Oh, sa. Ia. E ira na gone, era sega ni laki vuli nikua. Maybe vei ira na gone era vuli tiko ena koronivuli na dua na vasu. Yeah. Right. Ira sega ni vuli nikua, na vuli kena marautaki. Ni madu cegu. Oh. Sogo na koronivuli. Maleka vei ira. Right. Levu era na vakataroga. E, vakaevei na yakavi nikua. Na yakavi nikua ena sega ni lesu tale mai. Right. Kevaka. Kevaka. Kevaka e gone na nomu bula, dodonu mo vakavinavinaka. Baleta na cava? Ni o rai ni vaqo ena maliwa ni saresarena vata na ketena e pamu voli na uto. Ka dodonu kina me da vinaka. So era kalouca ni ra sega ni yacova mai na yago oqo. Dina sara. So na gauna oqo era qili wainimata. So na gauna oqo era iu. Era cava? Iu. Era mosi. Baleta na duidui ni bula, so eda marau. Ena duidui ni bula, e curu maliwai keda tu kina na Dredre Ga Mo Cegu, qo vaka tu na siga. Io. Qai drodro tu mai kina na Dredre Ga Mo Cegu, e sotavi na manumanu me sere kadua. Sega ni manumanu. Na manumanu me sere kadua ni mai. Ni drodro tu na Dredre Ga Mo Cegu. Vata kei na cava se dodonu. Vata kei na ka kila. Era lako mai, era mai gunu. Era mai gunu. Ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Right. Veiqaravi tu mai na Maris. O, taciqu. Kata na siga. E katakata e sa vagaya. Sa katakata. Sega, e au sa mo fan tiko sara ga. Io. Ni cava mai na vakacabisiga? Mataka lailai vakacabisiga. Oti ga ya rara. Oti ga mai rara sa tu tale qo. E, na vakavinavinaka tiko vei taciqu qo na vuku ni veiqaravi. Dua na ka na noda dau, io, na cakacaka. Biu mo vanua levu na vu ni veiqaravi. Dina, mavoa. E, da vakavinavinaka vakalevu. Ni da guta e dua na ka, kevaka e tiko kina noda taledi, noda passion, e dodonu me da vakavinavinaka, e? Se mani vakacava na cecere ni kena isau, kevaka o sega ni o yalomu kina, ena sega ga ni taucoko. Io, io, ni ko sa tiko qo iko, e yali tu o Mika. Tamada levu. Io. Koya veiqaravi tiko. Ia na italanoa ni Amari Sevens mai vei Aci ena vuku ni nona veiqaravi voli tu kina ena siga nikua. Ena ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Tomani ka vakarua na Dredre Ga Mo Cegu, ena vakadromu siga nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Drau tukuna tiko mai vata kei au na. Io. Io. E, drau vata tiko. Rua, tolu, hip, hip. Ia na. Qai vakacava na Mari Sevens? Totoka vakaoti. Na siga nanoa, tolu mada ga na siga nanoa. Io. Siga nanoa, dua na ka na drau vakavinavinaka vakalevu na marama kei na under 21. Dua na timi cakacaka i koya sara vakalevu na timi Underdogs. Mai na koro vakaturaga o Namara, Nalawa, Namara Brothers. Ratou mai Vadrukai Village Boys ena siga nanoa, ratou sa basika cake ki na semi final. Oi. Ni under 21 Cup. Oi, under 21. Totoka vakaoti. Vakacava ratou na gone yalewa ratou gade mai na noda vanua? Ena vuicake kei Amerika. Kei Mereke, eratou a gade mai kina noda vanua. Dua na ka na nodra marau. Na kena mai talevi tu na vanua lomani qo Viti, dau vuqa mada na veiyasai vuravura sega tu ni kila, where is Fiji? Era gunuva ga na kena wai. E? Na Fiji water. Fiji is a small, small and tiny. Io. Na mape kei vuravura, so era sega ni kila. Ia, da vakavinavinaka na siga nanoa, ratou marautaka sara vakalevu na gone yalewa gole sara mai na vanua levu Mereke. Ni break, caka tu na vuli break, ratou gade mai me ratou mai marautaka tu na qito. Ena siga ratou druka na quarter final vei Freshette Navy. Right. Ia, vakavinavinaka vakalevu vei ratou, tukuna ratou. Na neitou veisiga i o Viti sa duatani ga. Sa dina. Totoka vakaoti, tukuna o koya. Na siga nanoa, ni yadra mai na mataka nikua, e cecere mai na siga nanoa. Veimataka vaka e tosotoso cake tu ga na vinaka. Poi. Veimataka. Ia ko ratou ka tabaka tiko mo Yasawa. Ko na abaca tiko mo te vanua qo i liu. Dua na timi tabaka tiko mo Yasawa nanoa. Io, ko ratou qori, ko ratou na Kadamu. Ratou na gone yalewa, kila ga ni o kedratou irairai, kila ni ratou lako mai vanua tani. Levu tabu sara tu kina o Yasava. Da qai raica kina na nodra kauwaitaka, na nodra taleitaka na noda vanua o ira na noda, ira na gole mai, e? Ira mai vanua tani. Qai vakacava o keda? E dodonu sara tale ga meda marautaka tiko, meda taleitaka, meda appreciate-taka. Iko marautaka tiko? Au marautaka, au marautaka. Au marautaka na niu a lewe ni vanua i Viti. Au dau tukuna tiko na veigauna taucoko. Na totoka ni veika bula. Io, it's paradise. Vuqa vei keda da via lako tiko i vanua tani, o ira mada ga mai vanua tani. Era via taleva tiko na noda vanua. Kena ibalebale, na cava sara mada, dodonu meda na vakavulici keda, meda lomana, meda taqomaka na noda veika bula. Vica na veika bula o pasitaka mai ni yaco mai na mataka nikua? Oh, levu. Levu sara. Na waitui, na veivunikau totoka, na manumanu, na veika bula ya. Na waitui? Io. Right, cava tale? Se cava, e lasu. O koya e drodro ga? Io, e ka bula, e bulibuli uasivi ni liga ni Kalou tale ga. E bulibuli o koya? Io, e bulibuli liga ni Kalou, keda bulibuli uasivi, sa donu. Na qai vakasamataka na levu ni veika, na levu Amerika, na ka levu kina na veivakatorocaketaki. Ni ratou lako mai vaqo ratou raica na waitui, raica veika bula, na manumanu, era veitosoyaki, noda veikauwaitaki. Vei ira, ni lako mai vaqo, hey, bula, bula. Lako vata na noda wave, vata kei na noda smile. Io, dua na ka ratou marautaka. Sa qai matai levu ratou, sa qai matai tu ni gauna, eratou butuka mai na noda vanua, ni lai vaya mai na feedback. Sa dua na ka noda vakavinavinaka. Io, dina sara ga. Ka bula e dodonu meda dau taqomaka, maroroya na noda vanua. Io. Iko vaka via moce tiko, Vili. Iko. Io, na sivia, sivia. A cava e sivia? Sa voleka ga ni time ni moce qo. Se cava e? Iko dau moce na vica, ni sa time ni nomu moce sara ga qo. Io. Na cava ko cava kina na moce? Sa time ga ni moce. Ai, e tubu na kono ni vaka. Qai dromuka na matanisiga. Qai dromuka na matanisiga. Ena malemale iko na nomu bula vanua mai dua na siga sa waraka toka mai buto. Wara na beka. Butoleka. Butoleka. E, vakaraitaka na vakavinavinaka levu vei kemuni sara na dredre veitaulili ni dau vata voli tiko mai vei Pasidia. Ena vuku ni golegole lesu i vale ena yakavi vinaka edaidai, yakavi ni Vakaraubuka tu. Vuqa na gauna oqo era sa veiqiriti tiko. Plan tiko i vei nikua. Tabu na plan. E sega qo, so dau last minute. Maybe vei kemuni na turaga. Kemuni dau last minute plan tu, io. Last minute plan. Dua beka na pressure beka mai ni cakacaka. E, sa yakavi sa au gadreva sara ga meu na gunu yaqona. Vanua sara ga sa qai tekivu kina na plan. Tavale, qiriti tavale. Tiko i vei qori. Vanua dau yaco kina na plan. Sa rawa ni o gole tu i vale. Lai cawiri lesu tale na plan. Sega. Na plan ni baleta ni vasauri na plan ya. A rawa ni rau veiqiriti tu, qai volia mai na vakayakavi. Wawa toka nana, sega ni yaco na vakayakavi. E, qiri mo nana, off tu na talevoni. Ni sa lesu yani o tata, sa sega ni kau yani na vakayakavi, sa qai kauta yani sa vica na kaloko ni mataka caca. Katalau. O koya vata kei na vakayakavi ya. Tuba. Ai, tovolea mo dou veiciqomi. Io, veiciqomi. Na yalomuni no. Veiciqomi. Na yalomuni. Sereka na yalomu. Io. Qai sogota me veiciqomi. Mo bula ni veiciqomi. Na veiciqomi. Na veiciqomi, na veiciqomi vata kei na kena caka tiko na itovo vaya sa sega ni ka ni veisiga. E sega ni ka ni veisiga, sega ni ka ni gauna. Na ka kece e limit, e tiko na kena limit. E? Kevaka sa vuki cakava tiko, iko sa veivakalialiai, iko sa veivakaisini. Ya na yacana ya. Ya, me ciqomi tiko sa kua. Sega. Sega ni rawa ni ciqomi ya. Me na vakavulici. Na manumanu. E cava na manumanu? Na nomudrau vei Nili. Laiva, me nodra. Dua na ka na lesu vei kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Tomani ka vakuri na ikaitolu ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Cava dredre vaka tiko iko? Sega. Buara me tou tukuna vata. Sa totolo ga iko siviti. Iko ga vei tikina, baleta dou vugalei, dou vugalei. E, au sega ni vugalei. Se o i vei? Au sega ni vugalei. Dou mai tobu ni o, dou mai. A vaka sara ga na kila na noqu lako yani vaya. Ia, ia. O iko mada ga tu qai colo i Suva, se vei na colo i Suva, na cava na Suva. O kemuni, tobu ni qio, vata kei tobu ni qio na daro. Na daro. Ai, e, veivolekati vei au. Veivolekati. Oi, o neiba. E, au i ke bus stand. Io, na kena veivolekati. O, kena ibalebale sa vakavinavinaka vakalevu na veitokani ena yakavi nikua. Qai dau vosa mataka, yakavi vaqo. A dau levu era taleitaka me ra gunu ti vakamatavuvale. Sa tu na porokaramu. Vakarau buka, vakarau wai, e kitaka tu na gunu ti. Io, dina sara. Mai, right, se na bani, se cava ga. Io. Kua ni vakabata. Ne, ka malako ga e. O ka dredre, io, ka dredre, ka vaqo, ke sega ni caka me da kidava keda ni, io. A babakau mada ke vakalewai ni sega na kena bata. Io, baleta gona ni, babakau ni. Me da lai tu na gunu yaqona. Babakau koto mo ka bule mo ka na keitou babakau na mataka. Bule babakau e kota ni. E, bule me na sitoa, au pasi mai na makete, mani dua na, oi, oi, e vakayadra mai. Babakau noqu tagane. Isa, bu e a vica, a tukuna o koya e 3 na dola, a mani vei. Totoka vata na babakau ya. Io. Volia mai me rua. E sega ni complain taka o tiko. E sega. E kana vinaka na babakau, baleta o koya vinakata na bata. Oi, qai sega na bata. Ia, so na ka vaya me da sa na vakavulici keda tale ga me da kakua ni tauri vaka tiko, e? Ena vuku ni mate sureti. Na NCDs, vei kemuni kece sara veiwekani, dua tale ga na mate qo, e vaka me sa tubu tiko ga ena noda vanua. Na cava? Na HIV. Ya. E veivakararamataki, tiko tale ga ratou kena tabana. Io, ratou tiko ga. Io. Mai na Marista, matai tale ga na Kanibati, dental care, medical. A cava? Io, free dental check up. Qori. Eratou a qaravi keda tale tiko ga mai na cava. Mo tale kina na tabana ni HIV AIDS. Na nomu vakasalataki, kei na veigacagaca eso ni vukei iko. Mo taqomaki iko kina. So vei keda dau madualaka tu, kakua ni madualaka na bula. Kakua. E? So na gauna iko lako voli, o ratou na tabana ni cancer, na nodra ikanakana na gone. E bibi tale ga na ratou vakamacalataka. Ni kena rawa tale ga ni. So na gauna, e rawa ni tu vei iko 10, 15 na yabaki. O iko sega ni kila ni tu vei iko. Ka bibi kina mo lai taro vakasala, lai taro tu. Baleta o koya na mosi ni mate era kila ga o ira era tauvi ira. Poi, vakadomobula dina. Na kena vuli e mai caka tale ga i vanua ni cakacaka. Ena vuku ni kena marautaki tu na Women's Day, Women's Month, e? Ratou gole mai kina kena dau ni veiqaravi, na kena vuniwai. Veivakararamataki vei keda. Baleta ni vuka vei keda. Ni dau tiko vei keda na, ni da sa vakila ni tiko vei keda, se da lako valenibula. Sa tukuni mai ni tiko vei keda. Tekivu dau bese na qaravi vakavalenibula. Vuqa sara na marama, vei keda sara ga na iTaukei, eda besetaka tiko na veiqaravi vakavalenibula ena gauna sa kunei kina. Ia, dua na ka ratou mai vakaraitaka sara ga, e? Ka dodonu kina, dodonu meda na veivakararamataki kina. Baleta na mate qo, ni se ka lailai ga era ni biu tani. Vuqa era dau kaya, e sega, o ratou ya na kena liga. O ratou ya na rawa ni solia na kena wai, e? Ia, na mate qo ratou sa kerekere tiko na tabana ni bula, meda veitukutukunitaka yani, meda gole mada ga ena nodratou veiqaravi baleta me rawa ni oti vakadua. Da qarauna na ka da kania, da qarauna tale ga na veika da vakayagataka na veisiga. Noda vakasama tale ga, ko ni lomaocaoca vakalevu. Io, dina. Lomaocaoca e vakasucuma e levu na mate. E matai na tubu ni dra, levu vakasucuma tale mai na mate ni uto, na stress, e? Ko e vakasucuma e levu tale na mate, kevaka o sega ni taqomaka. Ke se sa tavutu tu na bili, vinaka cake me ratou mai musuka na livaliva. Io, tubu to, marautaka tu tubu to. Ni so taka lifestyle. Lomaocaoca. Dina sara. Na gauna sara o sa makutu kina sa musu na wai, tubu to me maro, relax tu, e? Wai ga me roll. Ko dau sega ni siga levu. Na iriiri. Ai, na ko ka tubu to. Tubu to. Tubu to e se tu. Dou maleka o nau ni tubu to, dou vinakata ko me tubu to. Aci. Iko mo na vavinavinaka tiko. Aci, au susugi mai ena dua na isususu, au sega ni, na livaliva e sega. Io, I can live with that. E sega ni dredre. A cava mai qo? E cava mai qo rawa? E rawa tale ni vakavulici iratou na luvequ. E sega ni dua na ka e koto vei keda na livaliva. Kena ibalebale o me sa cava mo buto. O no cava? O no buto. O tiko i vei? O tiko i vei? Sega, mo sa tukuna tiko ni sa via samuqa vei tiko. Hai! Ai, lako, lako tale ga, via biuta tiko ko na buto. E? Me kesi ga, me Awa, o yau se o iko, mataka ko tukuna tiko iko ni sa via tatu na seremu. Io, e volai ke ice. Ha? Dua na mata. Me sa volai ke, oi. Ice. Me sa volai ke 6MG wa. 6MG wa na data. Oi, tara mani ni vinaka levu kemuni kece sara wekada ni dau tiko mai. Dau ni veitokoni, ena vuku ni era tokoni tiko na nomuni timi kece sara. Io. Era vakaitavi tiko ena Marist Sevens 2026. Dua na sevens levu sara tale ga. Io. E vuqa sara na timi era mai. Dina sara. Sa dina. Vuravura taucoko. E 140 na timi. Era vakaitavi tiko ena soqo levu ni ka-50 ni yabaki ni Fiji Bitter Marist Sevens. 137. Vakasausau vei ni donu ya se cala. Io, 72 mada ga na timi ni turaga. Right. Qai vakasamataka na vuravura taucoko. Era tukuna eso mai loma ni rara ni oqo e dua na sevens levu duadua na noda vuravura e sega bau raica. Baleta na cava? Na iwiliwili ni timi e vereverea e loma ni rara. Bau kina na coaches and staff, na manidia, era soko wasa mai vata kei na nona kalavata. Na vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na gone yalewa, na taledi totoka ni dau qito. A bau tale kina, tou tale kina oldies. Right. Oldies. Legend. Oldies. O Isalei Serevi, Eli Tinai, William Ryder, o Nasoni Roko. Wow. O cei tale? Jerry Tuwai. Qori, Jerry Tuwai. Era na qito tale ga. Sireli Bobo. Qori, Mika era na qito tale ga. Mika Qalobula, qori. Timi ni cava o koya? Timi ni Viti. E, bula na tamada levu, totoka oti na veiqaravi kei kemuni na wekada na veitokani voli mai. So na gauna qo era kana vuvucuva. Ni gunu tiko na vua. E? Eda vakavinavinaka tale tiko na duidui tavi na dui qarava. So sa vaqo, sa susu ose tu vakamalua na gauna qo. E, baleta me na wase na manumanu, veivuke vakalevu so ra ka ni siviara. So ka ni transport. Veivuke tu vei keda na veisiga ni mataka sa vei. Io, donu. Vinaka vakalevu sara. Da nanumi ira na manumanu. Da lomani ira vakalevu. Ni o ira qo era veivukega tu vei keda. Na gauna noda moce, era yadra. Era yadra tu na yasa ni vale. Gauna ni nomu cola kabi. Era tu, me ra vusani yani vu ni domona. E? Qai mai tu yani o Ravusi. Vata kei nona vakamenemene, kei nona kumi. Me vakabikabi tu mai yasana. Ai, ora na levu, vei keda sara. Na bui ni gone. Ei, dou kauta tani na manumanu qori, na vavuli vei keda na vu. Era veivale so se qo na taucoko sara ni dau vata voli mai. Ia. Nuitaki ni marautaki tu ni sa mai cava tiko e dua tale na macawa ni qaravi tavi. Ia. Sa voleka sara ni mai cava tale ga na vula qo o Maji. Ia. Sa vakarau vakanamata tu yani e dua tale na vula vou. Siga ni mate. Vakatale kina na nodra vakaitavi tiko na luveda na Siga Tabu qo. Ena vuku ni Siga Tabu ni gone. O rau na gone, ratou na gone mai vale, ratou vakaitavi? Vakadua. Toka. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara luveda ni dau vata voli mai ena kena vulici tiko na veika kece sara o ni na laki matanataka ena Siga Tabu qo. Cava ko dau cakava na gauna ni Siga Tabu ni gone, Aci? E dau tukuna ga na noqu tiki ni Vola Tabu. Tiki ni Vola Tabu. Vica na nomu Siga Tabu ni gone? Io, ya ga na drama, na cava ga era dau yaco na Siga Tabu ni gone. Na vakalevu, Aci. Na gauna ni mataveitokani o sa lai vunau sara. Ia. O, vinaka vakalevu. Io. Kemuni? Tiki ni vulici. Tiki ni vulici. Vola Tabu. So era vodo osi voli. A? Vodo yasa. Io, dina, dina sara. Na vodo yasa. Io. Na vodo yasa. Sa vodo yasa. Io, kemuni tale mai na veitokoni vinaka na Punjas with the Champions Giveaway with Punjas Flour. Vinaka vakalevu turaga na marama, cauravou, na gone yalewa, ke sa tu na nomu vava, ke sa tu na nomu cau, ke sa tu na nomu veitokoni. Qai nanuma, ena siga ni mataka ena 8 na kaloko. CFL Foundation Charity Walk. Isa. Vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli toka mai ena yakavi nikua, ena tekivu mai Nausori. Taubale mai ki Suva. Kena ibalebale keitou na taubale tiko mai, rawa ni mai veitomani tu kei keitou. Ke sega, rawa ni tavaki keitou e gaunisala. Solia na nomu cau me baleti ira na luveda. 10 cent. O, na taubale me baleti ira na luveda ka ra tauvimate voli ena, voli, voli ena tauvimate qo na cancer. Qo ena veivuke sara ena vuku ni nodra laki qaravi vakavalenibula na medra wainimate, vuqa ena gadrevi me ra kau i vanua tani. Na sede lailai cava ga o na solia. Dina sara. Ena ciqomi tu ena yalo marau kei na yalo ni vakavinavinaka. Sega ni yalani. Keitou na taubale tiko mai ena siga ni mataka, vuqa tale ga vei keitou ena wase rua tale na timi ni ka ra gole sobu ena SS Vakara. Dina. Dua na gole sobu vaqo ena muria ena Kings Road. Na kena ikarua ni timi eratou na muria ena Queens Road. Qo na nodra vukei tu ga o ira na luveda, ira na wekada era vauci tu ena mate qo na cancer. Se vakacava, taciqu? Dina sara. Vuqa sara, vuqa sara, e Tapu City, au na qai raica ga ni mataka, baleta ni au a station i Tapu City qo i Suva. Me ra keitou na veiqaravi au a vuki ga qo i Suva. Tiko tale ga na timi eratou na taubale mai, eratou Atu Kurumudu, eratou na taubale mai Nausori ki Suva. Ia, ko gona kemuni na rawa ni 8 kaloko mataka lailai, o ni na raici keitou tiko ni keitou na taubale tiko. Ka ga rawa ni solia rawa. Me na veivuke tu ga vei ira na luveda. Dina sara. Vuqa era na tarai ira sara vakalevu, e. Dua beka lewe ni vuvale a tauvimate, qo gona me baleti ira. Na kedra ivakananumi sara tale ga. Vakanuinui vinaka tale na timi ni Drua ena qito vata kei Blues. Ena bogi ni mataka, vakavinavinaka tale tu ga vei keda na noda tokoni ira tiko na cauravou, na goneyalewa ena qito ena rara levu na koya qo na stadium. Ena koro turaga levu i Suva. Tu beka tu na nomu ituvatuva ena bogi nikua, se cava, kemudrau tiko i vei? O yau oti ga qo i vale. Sa via moce sara tiko ga o yau. Baleta mataka dua na siga dredre qo, na siga ni taubale mai Nausori ki Suva. Sega ni rawarawa ya. Kena ibalebale moce vakayakavi. Gunu wai vakalevu. E vakacegu ko na gunu yaqona. Mataka sa oti mai na ka qai rawa ni o yadra sivia se o via gunu yaqona se cava ga. Ia, na bogi nikua me laki yacova na siga ni mataka keitou sa veivakasalataki sara ga vei iratou mada ga. Sa koya mada ga na gunu yaqona na yadra sivia ni qara nomuni bula baleta na taubale mataka. Katakata na siga, e? Na rawa ni dua e ciba se, ia, e tiko era na lori era na veivakalili tiko. Ena gauna ni o gadreva kina veivuke, ka ra na tomana tiko na ilakolako, ira na kena vo. Dina sara. Vakanuinui mai. Sega, lako. Eda qai vosa mataka. Na ilakolako mai mataka, au veiqaravi rara na Marist Sevens. Donu vinaka. Au veiqaravi na mataka lai. Tolu sara na siga na Marist Sevens. Ia, tolu. Au tolu ni siga ni mataka. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara na wekada ni gole tiko mai ena vuku ni nomuni vakaitavi. Era dau ni veitokoni. Totoka vata na veitokoni tiko. Sinai tiko na HFC Bank Stadium. Wananavu, sinai. Vutucoqa vei ira veitimi ra gole mai vanua tani. Gole mai na totoka i Viti Levu, e? Mai Vanua Levu, mai Kadavu, mai na yasayasa vaka kina yasa vakaraiwai. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi ena siga vinaka nikua. E totoka na kena tokoni tu na veika oqo, e, baleta na da raica tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Totoka ni ra vakaitavitaki ira tiko na luveda, ira na cauravou, na goneyalewa, ena nodra vakaitavitaki ira tu ena so na ka vaqo. Me ra ni vakaogai ira tu kina, se cava, kemudrau na turaga. Roro tale tu ga mai qo na Siga ni Mate, e levu era dau vakawaletaka tu na kena gunuvi tu na yaqona ni vavalagi. So na gauna dau vakayagataki tu vakasivia. Kevaka sa mani vakayagataka na yaqona ni vavalagi, vakayagataka na, kila na kena yalataki. Gauna ga sa rauti iko kina, gole ki vale. Kakua sara ni sivia, lai tini sara tu kina vakacalaka vakauasivi. Kevaka mo vakamatavuvale tiko, e sa dua na, kila na veidredre toka kevaka mo qai mo soso finikama tiko mo dua na matavuvale. Ma qai yaco dua na vakacalaka. E sa na bau veidredre toka, e. Se vakacava nomu? Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veitokoni voli mai ena yakavi nikua, ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Na itokani? Elena Domoni. E go Bill. Demesi Kakaya. Ni moce.